¿Qué tal? En este video mostraremos como parte de la certificación de DB2 el tema denominado partes del lenguaje SQL. Comencemos con la definición de SQL. Básicamente SQL es un lenguaje usado para definir y manipular bases de datos, no solo en DB2. SQL también es usado en otros manejadores como por ejemplo MySQL, SQL Server, etc. Bueno, como todo lenguaje, SQL posee un set de reglas que nosotros denominamos sintaxis, que básicamente nos dicen la estructura de los comandos, ya sea para obtener datos, para manipular datos, etc. Básicamente, como explicaba anteriormente, esta sintaxis la usamos para crear bases de datos, para crear tablas, para insertar datos en una tabla, para borrar datos en una tabla, modificar datos en la tabla, entre otros muchos. Los tipos de declaraciones que podemos hacer en SQL los podemos definir en muchísimos tipos, pero vamos a ver los principales. Comencemos primero con el tipo de declaración llamado definición de datos o Data Definition Language por sus siglas en inglés. Entre los más importantes que tenemos dentro de DB2, junto con muchos otros, claro, también tenemos el Alter Table, el Drop, Create Table, Create Procedure, Create View. Como ya había mencionado, existen muchos otros, pero bueno, estos son de los más importantes. El siguiente tipo de datos, el tipo de declaraciones que podemos hacer en SQL es manipulación de datos o por sus siglas en inglés DML, Data Modification Language. Básicamente son los comandos que nos permiten modificación de datos dentro de SQL. Por tomar algunos ejemplos, aquí tenemos por ejemplo el delete, el insert, el update o el merge, y claro que existen algunos otros que se pueden ver directamente en la página de DB2 si es que se requiere más información. También tenemos un tipo de declaración que denominamos declaración dinámica, y básicamente entre los comandos principales se encuentran allocate descriptor, execute, prepare, entre otros. Finalmente tenemos también las declaraciones embebidas, que básicamente entre las principales tenemos el declare procedure, include, whenever, declare statement, declare variable, entre muchos otros.